Buenas yan saludu para todus hamyo guenao huyong, guåhu i amigun-miyu, i che'lun-miyu yan i bisinun-miyu, as Cody San Nicolas Lezama. Dispensa yu' mañe'lu-hu na atrasao yu' mamo'lo video gi YouTube lao hu gogof atende i inestudiå-hu guini. Hu tungo' na esta åpmam na tiempo maloffan desde ki hu pega i ma'pos na video sa' madåsai yu' dos biåhi esta desde ki hu pega. Lao maseha atrasao este, i sigiente na mensåhi siempre ti u menos i signifikasion-ña para hita på'go. Maselebra i diha 8 gi Disembre gi ma'pos-ña na semåna, anai dipotsi para ta gopte si Santa Marian Kamalen nu i likao ni machocho'gue gi halom Hagåtña na siudå. Dipotsi para ta fandanña' gi gima' Yu'os Hagåtña, ya ta onra ya ta selebra i gipot Santa Maria. Ayu dipotsi para u macho'gue, lao åhe' ti macho'gue sa' put i COVID. Inefekta i lina'lå'-ta nu i COVID na sågu ta'lo. Lao para guåhu, guaha minaolek humuyong ginen este na dinimålas. En lugåt di ta fatoigue si Santa Maria, guiya fumatoigue hit. Mana'hanaogue yu' unos kuåntos na video siha, ya kada video hu egga', pinacha i korason-hu anai hu li'e' i manåmko' manhuyong, maseha mange'yao, para u li'e' si Santa Maria anai pumaseo gi oriyan i islå-ta. Annok i minagof-ñiha gi matan-ñiha anai maloloffan si Santa Maria. Kulan mohon, malili'e' un taotao ni masen guaiya. Este na guinaiya, i guinaiyan-ñiha i manåmko' para si Santa Maria, i asunto para este na blog. Sa' tåya' mås annok gi video ki ennao. Guaha espesiåt na guinaiya na hinengge ni mampos makkat para u ma eksplika para ayu siha ni ti ma sesiente taiguihi. Lao sedi yu' manå'i hamyo ehemplo. Kada hu hasso si tatå-hu bihu yan si nanå-hu biha, ha na'mamagof yu' sa' hu hahasso taotao ni muna'magof yu' ya siña ma li'e' i minagof-hu gi metå-hu kada biåhi na hu mensiona siha, sa' magof i hinasso-ku put siha. Parehu este yan si Santa Maria. Kada disgråsia pat chinatsaga gi lina'la'-ñiha i manåmko', si Santa Maria fine'nena ma ågang para u tayuyuti siha gi as Yu'os para u faninayuda. Kada hu kuentusi i manåmko' put si Santa Maria, umannok i ginefli'e'-ñiha gi matan-ñiha. Taiguihi esta hu sångan. Gi durånten i dumångkolo-ku, todu i mañaina-hu masen adora, masen guaiya i Saina-ta Santa Marian Kamalen. Ya ayu i fina'nå'guen i manåmko' na para ta guaiya si Yu'os yan i mismo na Nanå-ña. Esta åpmam na tiempo tåtte nai masusedi este, lao un diha, in silelebra i kumpleåños nanå-hu biha gi gima'-måmi. Esta ha maleffa si nåna guihi na tiempo, ya na'ma'se' sa' ti siña gui' mamokkat. Lao kada puengi, mandadaña' ham todos ni familia para in fanlesåyu, ya sesso si bihå-hu ha kantåyi si Santa Maria. Guaha na biåhi gi tatalo' puengi, anai esta ham manmamaigo'. Pues, sa' put i kumpleåños-ña, mamåhan yu' un dikike' na buton Santa Marian Kamalen. Ya anai ha baba i kahita, bai sangåni hamyo na tåya' otro muna'chålek hålom si nåna taiguihi. Ha go'te si Santa Maria kalan muñeka. Ya ha chiku i såntos meggai biåhi, ya tumånges lago' minagof. Ti para bai maleffa nu este. Sa' este na klåsen dinebotu-ña as Santa Marian Kamalen ha pacha i korason-hu, ya taiguenao i mafa'nå'gue-ku, ya taiguenao lokkue' para hu fanå'gue i famagu'on-hu, na para ta guaiya ya ta onra si Yu'os yan i mismo Nanå-ña. Puede mohon ti u falingu este, ya en lugåt di ennao, u annok todu i tiempo i hinengge yan i guinaiyan i Chamoru para i Rainan i Chamoru, as Santa Maria Kamalen. Pues, Un dångkolo na si Yu'os ma'åse' na in egga' este na video. Asta agupa' sa' agupa' tiempon Christmas. Ta'lo, biba, biba, biba Santa Marian Kamalen. Adios.